Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha khawm maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 21 tlawngkai ni nga zing ahcun Falam peng sung ih do awknak ah CNDF paralṭha Salai Joseph in nunnak a hlan. Ralhrang pawl ih hriamhrei tam tham zet an long ngah. Thlantlang peng Vanzang khuakiang ih mawtaw let ah nupinu nauno pom lai a thi, mi 30 lenglo an tuahmawh aw. Ralhrang pawl ih zin phih ruangah Kali peng ih raltlan pawl cencerh rawl ah an ring. Mizoram ah rupees ting 2600 man rit theih si le a phurtu Myanmar mi pahnih an kai. Thuklai ih jet fighter bom thlakmi in biakinn, tlawnginn le mipi inn a siatsuah. Kali thlanglam le Gangaw peng dinhmun update. Pauh peng ih ralhrang pawl kamtami bom in tualsungmi pathum a tuahmawh. Khua an ur rero lai thotho. Dipayin le Pauh ah gyrocopter in bom an thlak ih mi pathum in hriam an ngah. Myaing ih vanzam bom thlaknak ruangah nauhak pathum telin mi panga an thi. Taungu ih ralhrang operation kawlam an rak nam ih mi 10 an thi. Ralbawi telin tuahmawhmi an nei hnuaihni. SSPC zualko board. Philippines ram Bamban Mayor hlun Alice Guo damsung thawngtla ding ih thuṭhen a tong. Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Falam peng sung ih do awknak ah CNDF paralṭha Salai Joseph in an nunnak a hlan. Mipi ralkap ṭangrual in ralhrang pawl ih hriamhrei tam tham zet an lonsak. Kali peng thlanglam ihsin Falam peng sungah hmunram nawr ih rallam hun sialsotu ralhrang ralkap pawl cu CC le CB dothlengtu ralkap ṭangrual pawl in an rak kap ih, inntek dinhmun ih taisir suah hleicetu CNO CNDF ralkap paralṭha Salai Joseph cun mizan sun November ni 20 ni ah khan ram le miphun humhimnak le ralhrang ralkap thuneihnak hlonthlaknak ding hrangah ralhmai hmun pakhat ah a nunnak sunglawi zet cu a hlan. Ram le miphun hrangih nunnak hlantu martar mihrat khawkeng Salai Joseph, Chin mipi in upatnak sang bik kan lo pe a si. Chin ram a dinkulh sung cu na hmin hi dai hlah aw sehla, na nunnak na hlannak san zalennak diktak le tluktlan awknak cu Chin ram ah na thisen hin hlawhsuak hram seh. Uibula ihsi Falam khuapi lam pan ih hung so ralhrang rual cu November ni 15 ni ah khan Lianrih khua an thleng ih, Chin ralkap ṭangrual pawl in nehsawh zet ih an rak kham ruangah hmainor peh thei nawn loin tuini tiang Lianrih khuakiang kap ah an tang lai. Offensive attacking tuah ih run nortu ralhrang pawl cu tu ahcun defending dinhmun ah an ding thlang ih, Chin dothlengtu ralkap nuralṭha paralṭha pawl in rak cilin an erhhrem thei ruangah kah awknak boruak hi a sosang nasa. Tlunvan ral ih an bawm rero cingin Falam hun nortu ralhrang pawl hi mipum le thazaang ah siseh, lungput lamah siseh, ṭiabeu in an zulzun vivo. Hi Lianrih khuaram ih an kah awknak ah hin ralhrang pawl kut sung ihsin ralthuampi, ralthuamte, bom a phunphun le RPG mu, ziandawng ziangmawzat tlunah an bawmrang pawl tiangin Chin dothlengtu ralkap pawl hin an lonsak thei. Tufang ih ralhrang pawl an thlennak Lianrih khua ihsi hin kaa hnih in Falam a luh thei ih, a pakhatnak cu Ngaizam ihsin Congṭhe lamah, a pahnihnak cu Lianrih ihsin direct Falam Cinmual tlawng in zin a si. Ke ralkap ih khuitlang tlai thei lo ralhrang ralkap pawl hin raldo vanzam le pukpi missile pawl an hawi ringring ruangah Falam peng sung khuaziangmawzat ih tualsungmi pawl cu tufang hi sahimnak ruatin ral an tlan hrih tiah thei a si. Kali le Tidim karlak Taingen ram, Uibula le Falam khuapi karlak, Kali thlanglam tluan ti pawl ah hmunram nortu ralhrang ralkap pawl le mipi ralkap ṭangrual karlak ah do awknak boruak a sosang ringring ih, ralhrang ralkap lam hi an ralbawi pawl telin thihlo le tuahmawhmi hriam ngah an tam zet. Kali khuapi ralkap sizung ah tla cun ralhrang ralkap hriamtuar an tuamhlawmmi pawl an tam tuk ah ihkhun hman ah tleng loin zial khalah an it phengpheng. Cuih hriamtuar lakah ralkap sibawi pawl khal an tel, tiin tualsung media pakhat in a tarlang. Khua le ram humtu mipi ralkap lam khal hriamhma pu le nunnak tiang hlantu ziangmawzat an um ve ih, tuamhlawm awknak ding hrang sivai, sumpai, zanpuan le ei in an ṭul ti cu rel ṭul loin a fiang. Ramsung ramleng ih um kan Chin mipi pawl kan ṭanrual cut laifang a si. Thlantlang peng Vanzang khuakawm ih mawtaw let ah nupinu nauno pom a thi, mi 30 lenglo an tuahmawh aw. Mizan November ni 20 khuathim pek nazi 7 hrawngah khan Chinram Thlantlang peng Vanzang tlangtluan ih Vanzang khuakawmte ah khualtlawng mawtaw pakhat a let ih mawtaw sung ih to mi 38 an zaten an tuahmawh aw thluh. An lakih nupinu nauno pom pakhat cu a hmunah a nunnak a cem tiah thei a si. Vanzang khuakawm motor accident ih thi nupinu ih nau no pom laimi hi thla 10 mi nauhak thluak bekte a si lai. Midang mi 37 khal an tuahmawh thluh ih hrekkhat cu an hriamhma a na zet tiah thei a si. Motor cangsual thu thei hmaisatu Farrawn khua le Sopum khua ih mi hrekkhat in an pan cih ih sim le zan ah tlawmngai suah in runsuah hna an va ṭuan. Sopum khua ihsin Vanzang khua va luh zawng lungpherpi umnak kawm ih cangsual an si ih thihhloh tongtu le tuahmawh aw pawl hi khui khuami an si ti cu kan thei hrih lo. Ralhrang pawl ih zin phih ruangah Kali peng ih raltlan pawl cencerh rawl ah an ring. Ralkap Council ih a tuah tummi rampi hrilawknak ding hrang hmaisial in Kali peng thlanglam saklam, Kali Tidim zin le Uibula ihsin Falam zin ih rallam hun sialtu ralhrang pawl ih zin an phih ruangah tualsung mipi pawl harsatnak an tong. Zianghman cu man lo ih sahimnak hrangih raltlan hrekkhat tla cu tuihrawng hi ei in ding tete nawk nawn lo ruangah cencerh rawl ah an ring tiah thei a si. Kali si Tamu zin, Kali si Kankaw zin le Chin ram saklam ih kah awknak pawl ruangah Thuma, Natchawng, Natmyaung, Thauh, Cian, Chawng khua, Yicu, Hakha Li, Cianta, Cawya, Ngapha, Aungchianta, Hmandaw, Yuasi Yuata, Sihau, Tawng Einsuh, Li Einsuh, Kuhkul, Tinta, Nansawngpuh, Kanji, Kantaya, Ngazachau Mai, Yazaju, Phulmawi, Miahseng, Miahlin ti pawl telin Laitlang le Lairawn ih khua 50 hrawng cu ral an tlan. Culak ih a tam sawn cu tuini tiang mai khua le ram ih tlung thei hrih lo an si ih, ei le in dap ih inn va tlung pawl ralhrang pawl ih an rak kaih le an thah ruangah an raltlannak hmun ah ei in an tlasam cuarco thlang, tiah raltlan pawl bawmtu mi pakhat in a rel. Ralhrang ralkap pawl an va luh thut thi ruangah zianghman la man lo ih tlan an si tlangpi. Pek le pek ah khua le an rak ur zo fawn. Raltlan pawl lak ih a tam sawn hi cu kut hnaṭuan ih nitin ei cop hawl an si. Ralhrang pawl in le zinpi tluan an kharh bet eu eu fawn. Rawlhmeh a thaw a nam cu rel lo, ei ding fangfai rori hman an tlasam cuarco thlang ih tenren aw tein cencerh ih suang in rawl ah an ring. Tui an cencerh suanmi fangfai hman hi mitirhsiang thinlung ṭha pawl ih an ṭhenmi a si. Hiti an tenren cing khal hin niziat ei ngai hman an nei nawn lo, tiah raltlan bawmtu cun a rel. Hi raltlan pawl lakah hin nutar patar, naupai le nauhak nawi khal ziangmawzat an um ih harhdamnak lam zawng khal in ngaihtuah an um zet. Ralṭhat cu ṭunṭo in ei in ding dap ih vung tlung pawl khal ralhrang pawl in kai in an rak that. November ni 16 ah khan bike carry Kutet Nainlin an rak kap that ih, November ni 2 ni khalah khan Natchawng khua ih ei in vung dap mipa pahnih cu kai in an rak that. Khuadang ih an thahmi pawl thawn thla 2 sungah hin mi 25 an that thlang a si. Hrekkhat raltlan pawl tla cu thla 3 lai an awh thlang ruangah mi innsang ih va ben ding a si cawk nawn lo ih hramlak ah deute suang in an khuasa. Run va kap ah kan khuasatnak a rei thlang. Ruah a sur cang ah hin kan thlam a zun ih a suk a so ah kan cer luai lo rero. Vanzam ih bom mi thlak le an hmang si, khuasung khalah ceng ngam loin hitin hramlak le tiva tluan ah kan um. Deute kan vun suan khal le a tlun khuh ding muka kan rak nei cuang lo. Thlatang kan lut thlang ih khua le a dai fawn, mina kan tam zet. Sivai le zianghman kan nei lo. Nauhak pawl hi hritlang raibur an ngah tam ih upa khal a na kan um ve thotho, tiah Thuma khuami raltlan pakhat cun a rel. Kali peng sungah hin ralkap ih thuneihnak an lak hnu kum 4 ṭha sungah ralhrang pawl hin khua 30 ṭha an ur zo ih tualsung mipi mi 50,000 lenglo ral an tlan ih bomnak an ṭulsam zet a si, tiah Kali peng sung ih raltlan bawmtu pawl hnen ihsin theih a si. Mizoram ah rupees ting 2,600 man rit theih si le a phurtu Myanmar mi pahnih an kai. India ram Mizoram State Aizawl District sungah rupees ting 2,600 man rori rit theih si le a phurtu Myanmar mi pahnih an kaih thu tualsung thuthang pawl in mizan sun ah an run ngan. Ramri kiltu BSF le Narcotic Department kawmaw in thu an don cia dan vekin Aizawl le Seling karlak ah mi veivak pauhpauh dap in operation an tuah. Aizawl le Seling karlak highway par ih cuti operation an tuahnak ah November ni 19 zan ah khan scooter thawi run phur aw Myanmar mi pahnih cu zumhmai thil thu in an kai. Cuih an kaihmi te pahnih cu thu sut ih an hleng tikah zinkap hrambuk lak ih rit theih si an thuh thu an phuang aw. Rit theih si an thup ti an relnak hmun cu ṭuanvo neitu pawl in cipciar zetin an va dap ih, Dragon tacik lungthawh si fun 15 le number 4 hawng 49 rori an kai. Lungthawh si hlum pawl hi a rih lam kg 15 derte an si ih, number 4 hi gram 707 an si. Hi rit theih si phun hnih kom in India paisa rupees ting 2,600 man hu an si, tiah an rel. Hi rit theih si phur an kaihmi pahnih hin Myanmar mi si in an rel aw veve ih, rit theih si le lungthotertu sivai daan hmangin an thu relsak dingah ṭuanvo neitu pawl in an kut sungah an kol tiah theih a si. Thuk lai ih jet fighter bom thlakmi in biakinn, tlawnginn le mipi inn a siatsuah. Mizan zing November ni 20, zanṭim luan nazi 12 le khuai hrawng ih ralhrang ralkap pawl in Tidim peng Thuk Lai khua ih jet fighter thawi bom voihnih an thlakmi ruangah Thuk Lai khua Suakthuan tlawnginn hmuan sung ih building hrekkhat, biakinn le khuasung inn pawl an siat tiah tualsungmi pawl in an rel. Bom an run thlak caan kha zan ih rep nazi 12 luan hrawng a si. A hmaisatu kha 12 le minit 21 ah a si. Cuih hnu minit 10 dan hrawngah voikhat an run thlak lala. A puak awn cu a ring zet ih kan inn pawl khal an hnin thluh thei. Kan sangkapi le sangkate pawl khal an ong aw thluh. Kan rangva khal an run awn ṭhuiṭho ih an pop phengpheng. Kan thinthir le thlaphang ah khuavang tiang sin khat kha kan sing nawn lo, tiah Thuk Lai khua ih nupinu pakhat cun a rel. Ralhrang raldo vanzam ih bom voihnih a thlak ruangah Thuk Lai khua Suakthuan tlawng ih hostel hall, daibualnak le coka pawl an siat. AG biakinnpi le AG section office building pawl khal an siat. Khuasung ih inn hrekkhat khal an siat ih vanṭhat thlak zetin khuasung mi cu tuahmawhmi a nei lo. Thuk Lai khua hi Tidim peng sung ih khuahlun zet pakhat a si. 1929 ah hramthok tlawng rak ngah in, 1947 kum ah cozah Suakthuan tlawng a rak ngah theimi khua pakhat a si. Thuk Lai khua ih Suakthuan tlawng hi tlawng building le a hmunram thu ah siseh, Suakthuan tlawng pakhat ih neih awm fuke kim ṭhepṭhi tei neimi Burma Independence a rak ngah hlan khuapi si rak dinmi a cozah tlawng ṭha le hminthang zet a si. Kali thlanglam le Kankaw peng dinhmun update. Kali thlanglam le Kankaw peng thawi ri tawknak Pyusawṭhi khua Hantawari ah Kalemyo ralkap hmun Ṭhauhpuh Kutong li sin mizan sunsun dir luan nazi 12 le minit 28 cekcia khan ralkap helicopter pakhat a ṭum. Hi helicopter hi Mi-17 military transport helicopter phun a si. Ralkap thazaang a sek a si, tiah tualsung media hnen ihsin theih a si. Cu helicopter a ṭum hlan deuh zinglam nazi 11 le minit 9 khan Kankaw peng saklam hmun pakhat ah jet fighter in bom a rak thlak. Neta ih update run theihsalmi ah jet fighter ih bom a thlaknak hmun hi Ṭawngkhayan khua a si. Magui ramṭhen Yaw tlang tluan Kankaw district saklam ih Pyusawṭhi khua khuahnih a simi Hantawari le Myaukhayan ah mizan zingah khan nidang vek thotho in ralhrang Y-12 vanzam in parachute thawn ralthuam a thlak. Mizan zing November ni 20 zinglam nazi 7 le minit 35 ihsin 8 le minit 35 karlak nazi 1 sung hrawng Y-12 vanzam in a hel rero ih hriamhrei fun pawl parachute in a thlak rero. Ei in khal an thlak tel an zum ih ziangzat cekci an thlak ti an thei lo nain a thlak zat hi a ṭum a tam zet. Tihni sun November ni 18 ni khalah khan Y-12 vanzam in tuvek thotho in hriamhrei fun a rak thlak. Falam peng, Hakha peng le Magui ramṭhen, Kankaw peng, Sagaing ramṭhen, Kali peng, ramṭhen pahnih le ramkulh pakhat, pengpi pali rori an ri tawk khawmnak, Kabani run lilawnpi umnak khi highway zinpi tluan khi ralhrang ralkap pawl cun an kut sung ih ret thei tengteng tumin tuahin ral lam an sial rero ih, mipi ralkap ṭangrual pawl thawi an kah awknak ah cose sawn an si ringring ih, ralkap thazaang hlei ah tuvekin ei in le ralthuam an thlak awk reronak san a si. Pauh peng ih ralhrang pawl kamtami bom in tualsungmi pathum a tuahmawh, khua an ur rero lai thotho. Magui ramṭhen Pauh peng sung ih rallam sialtu ralhrang pawl in khuasung lolak le bunker pawl ah bom an rak kamta ih tualsungmi pathum na zet ih a tuahmawh hlei ah tu khalah khua an ur rero lai, tiin Pauh peng sung ih mi bawmtu pakhat cun a rel. Hiti bom rak kamtatu ralhrang pawl hi kan dung November ni 16 ni ihsin ralṭhuang pali ṭhen aw in Pauh peng sung ih khua pawl va simtu an si ih, Pauh peng sung khua 42 rori ih tualsung mipi 35,000 hrawng cu lolak le hramlak ah ral an tlan. Ralhrang pawl hin khuasung ih mi hmuan sung, bunker le lo feh zin ti pawl ih bom an rak kamta ruangah khuahnih ih mi pathum cun cuih bom an pal ngah ih an ke tan ṭul tiangin hriamhma na zet an ngah a si. Mizan sun November ni 20 ni tiangah khan Chauh Daing Khin khua, Pauh Kung khua, Phalan Kaing le Ṭhan Pauh Kung khua ti pawl ih mipi inn an thlam tiangin an ur rero ih, a mizan sun November ni 19 ni khalah khan Ṭepin khua ih mipi inn paruk, mawṭaw retnak kudam le dawrkhan ti pawl an rak ur zo. Kan thuthang ih kan rak phuan zomi pawl khan si ih, November ni 18 ni khalah Chauhka khua ih raltlan pawl in a hngelhnget ih an sakmi inn 30 an ursak. Hi ralhrang kawlam pawl hin tualsungmi pariat an that zo ih midang 20 an kaihmi khal tuah hin an kut sungah an kol lai. Depayin le Pauk ah gyrocopter in bom a thlak ih mi pathum hriam an ngah. Mizan zing November ni 20 zinglam nazi 10 hrawng ah khan Monywa khuapi Nahmahkha hmunpi si hung ralhrang ralkap pawl ih gyrocopter pathum in Pauk peng sung ih khua pawl ah bom an va thlak. Mi tuahmawhmi a neih le nei lo cu theihliah a si hrih lo. November ni 19 ni khalah khan Monywa Nahmahkha ihsi pok gyrocopter pathum in Depayin peng Yincin khua ih phungki tlawng ah bom an thlak. Kah awknak boruak zianghman um lo ih hi gyrocopter pathum ih bom an thlakmi ruangah khuasung mi pathum in hriam an ngah hlei ah phungki tlawng building pawl khal an siat. Myaing ih vanzam bom thlaknak ah nauhak pathum telin mi panga an thi. November ni 19 zan ṭim luan zan nai 12 le minit 11 ah Magway ramṭhen Myaing peng nitlak lam ih Kanci khua cu ralhrang vanzam in bom a rak thlak ih nauhak pathum telin mi panga an thi, tiah tualsungmi pawl in an rel. Khuasung veng laili inn pakhat diphun par rori ah a va tla ih nauhak kum 10 mi kiangkap mi pathum, kum 30 kiangkap mipa pahnih, an zaten mi panga rori a hmun ih an thi hlei ah mi 20 hrawng in hriamhma an ngah ih inn 15 hrawng a siat, tiah thei a si. November ni 17 ni khalah khan Myaing peng sung ih Tinmah khua tlawng inn cu gyrocopter pahnih in bom an rak thlak ih kum 70 mi nutar pakhat an rak tuahmawh. Taungwe ralhrang operation kawlam an rak nam ih mi 10 an thi. Ralbawi telin tuahmawhmi an nei hnuaihni. November ni 17 ni thil cang kha a si ih zinglam nazi 3 le minit 40 hrawng ah khan Leitu khuapi si Taungu peng sung ih rallam sialtu ralhrang ralkap thazaang 100 rual hrawng cu KNU Brigade 2 Battalion 5 mipi ralkap pawl in an rak nam ih ralhrang ralkap 10 an thi hlei ah an ralbawi captain telin ralhrang mi 20 tlun hriam an ngah, tiah thei a si. A rak namtu KNU ralkap lam cu tuahmawh aw zohman an um lo. November ni 20 hrang SSPC zualko bawt kan run than ding. Kachin ram Munghin peng ah a thi an tam. Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah ralhrang mi 15 an thi. Bago ramṭhen Taungu peng ah 10, cutin an zaten theihfelmi vial ah mi 25. Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah khin mipi ralkap panga in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan. Ramleng thuthang hrangah Philippines ram Bamban khuapi ih mayor hlun Alice Guo damsung thawngtla ding ih thuṭhen a tong. Philippines ram ih khuapi hminthang zet Bamban khuapi ih mayor rak ṭuan hlun Alice Guo cu milai zuar case le sumdawnnak dik lo case dang pawl thawn damsung thawngtla dingin mizan sun November ni 20 ni ah khan a thu ṭhensak a si. Damsung thawngtlak hlei ah an ram tangka pi su in ting 20 cawhkuan khal an bet. A sumdawnpi midang pasarih khal damsung thawngtla dingin dantatnak an tong. Mayor kan ti hi Kawl ṭong cun Myo Daw Won an ti vek hi si ih khuapi pakhat lal ti tluk ai si kei cu. Bamban khuapi ih mayor tiangtiang rak ṭuan thei dahtu Alice Guo hi Philippine ram mi ngai khal a rak si lo ih China nu Guo Huaping timi a rak si. Midang kut ṭial le ID card hmangin Filipino mi vekin lem a rak cang. Bamban khuapi ih mayor a rak ṭuan lai ah online scam center pakhat din in ramdang mi mipum zatel sumdawnnak dik lo ah hranhram in a rak sor a si. China ram ih gang pakhat thawi pehtlaihnak an nei an ti. China spy tiang hman a si an zum. Thubuai an tuahsak ding ti thei in a rak tlan hlo nain a luat cuang lo. Nikum ah khan Indonesia ram ah a rak tlan nain Indonesia thuneitu pawl in an kai ih Philippines ah an kuat tlung. Alice Guo cun sualmawhnak an orhtermi pawl cu hivek thil sual zianghman ka tuah lo, tiah a pha. Online scam le cozah sian lomi hna dik lo ih sum an rak dawnnak ah Philippines, China, Vietnam, Malaysia, Taiwan, Indonesia, Rwanda ti pawl ram dangdang ihsi mi 700 lai a rak sor a si. Chin Info theihkauhnak kan run than hlan te ah sum thleng ret le sui man kha keel an awh ngerngi lai aw. Thla hnih luan ni suak loin khua thim ringring sehla a va har awm ha ti uh law. Ningṭih nei pawl hrangah tla cun ziang lungnat ngah thluhnak tlak si kei cu. Mizan sun ihsi khan leitlun a zim lam kan ti ding maw, a tlun lam ih ram hrekkhat ahcun cuih thla hnih ṭha ni suak nawn lo dingin khua a thim thok a si. A va rapthlak zik ve. Awk saupi in ni dolh ringring si kem? Si hlah e, a dan hrimhrim a si kum tinin. Leitlun a zim kiangkap ih um Canada, Finland, Greenland, Iceland, Norway, Russia, Alaska ti pawl ih hmun tam sawn ahcun tuvek thlatang kan luh ihsin ni 65 sung hi ni an hmu nawn lo ṭheu a si. An umnak hmun khurkhua a tlun le a hnuai dan ih zirin ni a tlak thok ding le ni a suah thok ding ni hi an bang aw cio lo ih, Atkhiakvik le Alaska cun mizan sun ihsi khan nakum January ni 22 tiang ni an hmu nawn lo ding. Leilungpi a rak sem pek ihsi a umdan hrimhrim si, thil mak danglam ciamco cu a si lo. Kan leilungpi hin ni a hel ah hin hel men lawn a her amah hi. A her ih hlei ah ngil ten ding ten tungter ti ten her lawn peng tlaitli in a um cu. Hi zuk ihsi hin fiang ko ka rel thiam ke maw aw? Leilungpi in ni a hel dan hi keh hel in a hel ih cuphah in amah kha a her vervo. Hi zuk sung ih vorhlam zawn a thlen caan ah khin December a si. Cun a hung feh vivo ih a tlun zawn a thlen ah khin March. Cun a feh vivo ih kehlam zawn a thlen ah khin June thla. A rung suk ih a hnuai zawn cekci a thlen ah September a si. Tu hi November thla kan thlen ruangah a hnuai ihsin a feh vivo ih vorhlam khitawk December thla khi a va thleng zik thlang a si. Hi zuk ah hin zoh sehla leilungpi a vorhlam kau khi an thim ih kehlam kau khi an eng. Khitin a ding ringring lo ih a her vervo a si tikah a tlun zim zawn khi cu ni an hmu dah lo tinak si. Cule khi an va ṭhawn vivo ke January thlacem lam cun ni an hmu sal lala ding. Kan ih Myanmar ram hi cu leilung ih a lailinak hrawngah kan um ih fur ṭhal thlatang in ni hmuh lo lai a um lo. Mawlmang tawiten ka vun rel sal ding. Leilungpi hi peng deuh in a her ruangah ni hel ih a fehnak zin ih vorhlam zawn a thlen ah khin cun a zik lam khin ni an hmu dah lo tinak a si. Cuih thla hnih ṭha asilole ni 65 sung cu leilungpi zim lam pawl hrang ih zan, polar night tiah an ko. Polar day ti a um lala, ni an hmuh lo ringring vek khan a vung feh khi a tlun zawn le kehlam zawn an thlen cun ni kha an hmu ringring lala ding. Tromsø, Norway ram ti vek ah cun May ni 20 ni ihsin July ni 22 tiang khi ni a tla dah lo ding, khua thim dah lo ding. Cun leitlun zim lam ih um Svalbard ve thung ah cun April ni 20 ihsin August ni 20 tiang ni tlak ti a nei dah lo ding. Ni 65 sung rori ni vun hmu lo ding cu kan pupa san ih thim khuazing an ti vek deuh kha si ding. Sinain annih ah cun a mak danglam cuang lo, an nel tuk zo, kum tin ih thil thleng a si ih leilungpi a tlun zim le a hnuai zim pawl a khin hi vek hi an tong ṭheu ih leitlun ih vur ram khuadaihnak bik an si lailai. Ni 65 sung rori ni suak dah lo ih khua thim ding ah cun ih duh pawl hrangah a va man hla zik ve. Mang khal le Korea zatlan ṭuai vekin episode 100 le ti lai tiang kan man man kei cu. Cuvek cun an ti miah lo ho khaw. Nazi in caan tek anmah ten an khiah ih tu hi khuathim caan, khuavan caan, ih cu, rawl ei cu, tlawngfeh cu, zungṭum cu ti kha anmah ten an khiah mai si. Kan sen lai kan caan siar dan, kan phar ong eng det di tein kan zial thlep a panganak a rung thlen le tlawngfeh cu ti vek ih kan rak hminsin dan kha hiang ram lam ah hin cun a hman theih lem lo ding si cu maw? Aw, tuizing kan thuthang phuan ding cu hi zat in kan duh tawk hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.